Sa headlines kan mga barata, dating municipal councilor Kampili Camarines Sur binadil kanakalis na Sabado, gadan. Bangkay kan lalaking laglukso sa salog sa Libmanan Camarines Sur, nasa pudna kanakalis na Sabado. Bar examination na pinagibo sa siyudad kang Naga, natapos na kang aldaw na Domingo. Sospek sa pagpabakal ng illegal na droga sa Banwanin Magaraw Camarines Sur, arestado. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Dai pinaguhuna kan mga taga-Pili Camarines Sur na ang pag-atender ni dating Konsyal Rodel de Vinagracia sa paliganin basketball kan nakalis na Sabado sa covered court kan munisipyo. Iyo na ang huri nindang mahihiling ining buhay. Ang kumpletong detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Nabigla ang mga residentes kang Banwanin Pili Camarines Sur matapos ang marikas sa paglahop kang barata na subot binadil si dating Municipal Councilor Pai Rodel de Vinagracia, Sabado nin banggi. Kabali sa daytulos makatubod yung si Acting Municipal Mayor Francis Belen na sa saiyang istorya maghapon hanggang banggi sila magkaibahan ni de Vinagracia na kumpirmar ang mamundong barata sa paay kang PNP na inapudan kan Acting Mayor. Actually po, grabe ang pagkabigla ko. Di ko maintindihan sa pagmati. Intiro pati po kong pigigirabuhan. Dahil in the morning, magkaibanan kami duman sa dam site sa munisipyo. Siya po si nag-escort katong mga pinadarang tabang kang Kapitolyo through Governor Luigi. Itong mga heavy equipments na pig-request ko through letter. Sinda Belen asin de Vinagracia ang dati naman nagkaibahan sa sarong partido. Alagad ka nakalis sa eleksyon, sinda ang naglaban sa kargong vice-alkalde kang Banwanin Pili. Actually magkairibanan kami sa sarong grupo. Governor Migs Villafuerte. Magkairibanan kami kato na Mayor Tam. Actually okay po siya, very po siya, parang pagkaibanan mo siya. Kadakol siya mga swestyon, mga naisipan na mga programa na isa-suggest sa emo, and talagang kung ano niya ang suportahan para mangyari ang programa. Araw siya kayan. Although nga ni, kami po baga kung mahiling nindo kang nakaaging eleksyon, magkalaban po kami. Pero ang sarong karahayan lang po sa samuya ni Pyro Delta, ang paglaban mi sa election sana. Pero after the election, arang mangyari kan dati, ang apod ko sa iya pay. Huli kan insidente ini sa Banwanin Pili Camarines Sur, may kasuguan na nasabing opisyal na magkaigwanin paghihigot sa seguridad kang Banwaan. Mas pahiguto ng ang seguridad. Kung pwede ka ako yung police visibility lalo na sa mga delikadong lugar. Mas lalo pong dugangan, tapos mag-establish ng mga checkpoints sa mga entry points kang Pili. I-check talaga po, siguro higpitan na maray. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, nakiulay man si Acting Mayor Francis Belen kan Pili Camarines Sur sa iyang mga kababayan na makipagkooperar sa ginigibong investigasyon kan mga otoridad kung igwakan kaparehong insidente. Kasabay kang pagpapagirumdom sa gabos na pasiguraduhon ang saindang sadiring seguridad. Ang apila ko, sana po, pag may mga araw kaning instances o insidente, mas lalo kita maging vigilant and makikooperate kita sa mga ginigibong investigasyon. Kung may mga nahihiling kita, narireparo, naobserbahan ng mga kakaiba, magdulog kita sa mga tamang otoridad para maipaabot po iniyo. And kita na din mismo sa sadirita, mag-exercise ng mga safety and security measures. Tanganig din na pumaulit ining mga pangyayari. Padagos pa sa mga bareta, nagkapirang anggulo ang tinutukan ngunyan kan PNP Camarines Sur sa pambabadilgadan sa dating konsyal kan Banwanin Pili Camarines Sur na si Rodel de Vinagracia. May follow-up report si Jerome Breeze. Mlanggo pangunyan ang Philippine National Police sa motibo kan pambabadilgadan kay dating Konsehal Rodel de Vinagracia kan Banwanin Pili Camarines Sur. Sigon kay Police Major Maria Victoria Abalaing, ang tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office, mayo pasindang pagkakabistuhan sa duwang suspect sa pambabadila sa dating konsehal sa Barangay Kaddan Pili alas 9 ni na banggikan Sabado sakay kan sarong motorsiklo. Based doon sa nakita natin sa CCTV,
dalawa. Kaya lang, hindi pa natin ma-identify kung sino tong perpetrator. Gawa nga nung yung kanilang helmet is full face. So, nagbabacktracking pa tayo. Nag-request na po ng mga CCTV footages na po pwedeng maging source natin ng maging natin kung ano sino itong mga suspect na ito. Sa ngunyan hinihiling pa ko na may kinaraman na personal o dati kani nga trabahoan na pambabadil sa biktima. Dalawa po yung suspect nito. Ongoing po yung ating investigation regarding dito kung ano po yung mga anggulong tinitingnan natin. Pwede pong personal ito or sa trabaho job related po or either pwede rin pong sa previous job niya kung ano po yun. So marami po tayong tinitingnan. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsroom. Sa iba pang bareta, pinag-anunsyo na ni Alcalde Nelson Ligacion kan Syudad ng Naga sa primerong simana kan bulan ng Disyembre marireceive naman kan mga job order as in contractual na mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga ang sa indang 14-month pay bonus. Huli ka ini, pinapaasikaso naman kan Alcalde ang mga head of office na siguraduhon na marireceive kan mga nasabing empleyado ang benepisyo hali sa lokal na gobyerno kan Naga. Na-receive na si mga bonuses, si 14th month pay for permanent and casual employees. But for contractual and job order employees, your 14th month pay will become due first week of December. First week of December. So, si mga concerned offices, departments, please ensure that your respective job order and contractual employees will receive their 14th month pay. Mientras tanto, sa iba pang issue, dahil nagbabago ang pahayag ni Alcalde Nelson Ligacion na padagos na pakiulayan si Mr. John Munggoso kan Metro Peso na dai muna maghali bilang acting general manager kang Metro Naga Water District. Siniguro man kan Alcalde na sa iya subot susubaybayan ang Metro Naga Water District basado naman sa kahagadan kan mga employees union. Pero ang sisiguraduhan ko iyon na susubaybayan ko po ang Metro Naga Water District. Dahil po yan papabayaan. Limited intervention on my part. Considering na ang authority ko is to appoint a director. Pero dawa para papaano may nagigibo man po kita. Tanganing mapakarhay ang Metro Naga Water District. Magigirumduman po na si sakuyang intervention hinagad. Bako lang kan board kundi kan mga empleyado sa paagi po kan union. As in, iyo man po iyan ang pinagbabasihan. Padagos pa sa mga bareta, mayong naging problema sa apat na aldaw na bar examination na pinaggibo digdi sa Syudad ng Naga. Kan suod mai ang huring aldaw kan bar examination na dai pinagpabayaan kan mga miyembros kan incident management team para bantayan ang saindang seguridad. Aabuton man sa 439 ang nagkuanin bar examination digdi sa Syudad ng Naga hali sa man iba-ibang kolehiyo sa Bicol. Sa pagbabalik kang news break, bangkay kan mister na naglukso sa salog kan Libmanan Camarines Sur na ipuli na sa iyang pamilya. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna,
Isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos pa sa mga bareta, yaon na pinagbibilaran sa harungkan sa indang partidaryos ang mister na naglukso sa salog kang Libmanan Camarines Sur. May paglilinaw man ang misis kaini, dapit sa nainot na report na may kwarta ang pinalid na envelope. Aramod ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Nobyembre 17 aldaw na Webes ka may report sa mga otoridad kang Libmanan Camarines Sur ang paglukso kang sarong lalaki sa salog halin sa tulay kang PNR sa nasabing banwaan. Tulos sa conduciring search and rescue hasta mapuli sa retrieval operation. Ang MDR Rimo Libmanan, PDR Rimo, Philippine Coast Guard asin mga volunteers. Aga kang nakalis na Sabado kan masapod ang bangkay ni Jobet Galletes kang grupo ni Municipal Councilor Edelson Marfil sa parte na kan Barangay Malbugon, Libmanan Camarines Sur harayo sa pinagluksuhan kaini. Pinaglinaw man sa GNN TV48 Naga kan misis kang biktima na may ng laog nin kwarta ang pinagpalid na envelope. Ang 9,250 pesos na sa idang na-withdraw halin sa 4-piece ang yaon na subod sa iya. Arap po yan kaini. Dali mi po sa sipukot. Ang kwarta pong 9,250 tinaon niya na po sa kuya. Ang laog po kang envelope, bananon pa ID, tapos ATM. Yan po ang totoo. Alagad posible subot na nangihinayang ang saing mister sa ATM para sa 4-piece hulit na haloy sindang dahil naka-withdraw matapos ang enot na pagkakawara kaini. Ano ko po, ang iniisip ko po, siguro ang iniisip niya, gusto niya po makuha itong envelope, karang inot po kaya na ATM minawara. Haloy po kami kaya nagparanghalat. Pinagbibilaran ko niyan sa harong kampartidaro kang biktima ang bangkay kaini. Susog sa sayang misis sa aldaw niya Merkules, plano nindang ipalubong na ang sayang mister. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, nagpasalamat man ang lokal na gobyerno kan Libmanan Camarines Sur sa mga nagtarabang sa paghanap sa bangkay ni Jobet Galletes kan Malansagweho, Libmanan Camarines Sur na naipuli na sa sayang pamilya ang bangkay kaini. Asin nakatalaan na ilubong sa maabot na Miyerkules. Sa satuyang police report, suspek sa pagpabakalin iligal na droga sa banwaanin Magaraw, Camarines Sur, arestado kan PNP. Ang detalles aramon pa sa report ni Jerome Breeze. Dagupan sarong 47 anyos na lalaki matapos ang nangyaring drug bypass operation kan mga otoridad sa Barangay Santo Tomas, Magaraw. Nabisto ang sospek na si Nestor Nolasco, 47 anyos, residente ka nasabing barangay. Na-recover sa sospek ang 5 plastic sachet na may log din pinagtutuburan siya kabalinaan bypass item.
Nasa kustudiya ng ngunyan kan PNP ang suspect ng aning sangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Agop 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, sa Block 37, Lot 20 Southwest 1, Niugan, Cabuyao City, Laguna, naaresto kan mga operatiba kang Bumbon Municipal Police Station ang sarong 46 anyos na suspek asin residente kan Zone 6, Barangay San Antonio, Bumbon, Camarines Sur na may kasong murder asin mayong piyansang pinagrekomendar ang korte. Ang inarestong suspek ang number 2 municipal most wanted person kan Bumbon, Camarines Sur. Sa iba pang bareta, mga puonin kahoy sa Laugan Camarines Sur Police Provincial Office didekorasyonan bilang parte kang sa indang Adopt a Tree program ngunya na Disyembre. Ang detalles aramon ta sa report ni Jerome Breeze. Katakod kan papaabuto na kapaskuhan programa kan bagong tukaw na Provincial Director and Adopt a Tree program na may dekorasyon na katakod kan papaabuto ng Pasko. Gamit subot ang indigenous material sa pagibukan parol na nakabuktaka sa Logan Provincial Command. Ito in preparation po ito natin sa lighting of the camp kasi magkakaroon tayo ng ceremonial lighting ng December 1. So, every municipal police station natin, may mga entry po sila. Nag-start kami mag-decorate last mga previous days. Kung makakita nyo po, kasi kaya lang maulan po. So, minsan natitigil. Pero at least marami na po dyan mga nakapag-decorate na. Hanggang 20 pa po ito para mapaayos pa nila, mapaganda pa nila yung kanilang mga special trees. May mga designated silang trees na i-decorate and then kung yung sino yung mananalo dito, may prizes naman pong ibibigay natin sa provincial director. Obheto ka na sabing programa ang pagkasararo ka ng mga municipal police station sa Camarines Sur, katabang ang mga residente digdi. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, ginibungo niya na aldaw sa City Hall ang screening sa mga kaakian na magiging parte kang libreng operation sa Ngimot o Cliff Pallet, asing Cliff Lip. Susog ki Mr. Bobby Manzano, Director kan Operation Smile Philippines, 50 aki ang inaasaninda sa screening niya na aldaw, asin 30 aki man ang matatawa nin libreng operation. Ang target for screening is 50 and then ang surgical target is 30, at least 30. So, but it doesn't mean na kung sumobra ng konti, pwede pa rin yun. Just to really help the children. Mga tugang 39 aldaw na sana, Pasko na. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.